Morot fuainné cúna finí faribó né? Añolor mazé anthí di faribó né? Átor mazé sing di faribó né? Golar mazé siyól di faribó né? Morot fuainnolla cúna finá jaiz asé ki nái? Aziyar masalagan onoráre kiliyar goríyum. Zodi onoráttu bála lage, oboicco bidiyuwa ciyar goríba. Tóile morot fuainnolla cúnar sing finá, átor mazé anthí diya, yar bade golar mazé siyól diya, cúna finá morot fuainnolla, yián óilde háram, yián óilde jaiz nái. Dolil óilde, ek dinne Rosulullah sallallahu alaihi wasallam baire baire, baire baire dóre Rosul sallamor den hátor mazé recóm accíl, ba hátor mazé cónna accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "إن هذين حرام على ذكور أمتي." Rosul sallam hoódde ki, e dini jinis, e recóm odde cúna, e dini jinis, iín óilde añár ummotor morot fuain ókkolor uore háram, añár ummotor maiyafuainnolla hálal. Tóile hádis ibár duara buzá zadde, maiyafuainnolla cónna ebong recóm, iín finon, iín loi cúndor sóon, iín óilde maiyafuainnolla jaiz, hálal, kintu morot fuainnolla háram, morot fuainne nofaribó. Ar uggwá dolil óilde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, hádis óilde Muslim Corifor 5472 lomboror hádis. Hozrot Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhumattú rowayat, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá maincór hátor mazé uggwá cúnar óñçi deikké. فنزعه فطرحه. Rosul sallam íba neelaiyóre loiyóre félai diyé. وقال: أيعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده. Hoódde tuáñrar bútore honókiye nizor hátor mazé oinor hoilar uore rakíbolla soóne, ortát hát yián jahannamot zaibou hoódde. Yiántu jus hoiyóre kul murad, hát jahannamot zaibou de no, guñça córil jahannamot zaibou hoódde. فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ خاتمك انتفع به. Rosulullah sallam zonor baade manúic íbare hoó giyé de, hoódde tuñí tuáñr anthí uwá lo, ibá besi kiniyóre tuñí ibá loiyóre faida hásil goró. قال: لا آخذه أبدا وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manúic íba hoódde, Rosul sallame ze jinis niki félai diyé, añí jinis iín hoódde honó hálotor mazé loitam no. Rosule félai diyé de endilla jinis añí ar noloim. Tóile soó onora hádis ibáttun, manúic íbaye ekka ekka amol goijjé né beci amol goijjé. Tóile íbaye jaiz najaiz yián nozanonor bawujude íbaye cúnar óñçi átot diyé, Rosul sallame íba loiyóre félai diyé de endilla buliyóre, íbare íba loiyóre besi kiniyóre faida hásil goitté hoódde íba loibálla toiyar no. Tóile mor muhtarom buzurg bái ar dustó, añárattú yián buzá foredde, Rosul sallamor ummotor mazé musolman morot fuainnolla cúnar óñçi finá, sing diya, átor mazé, golar mazé siyól diya, yar bade cúnar butang diya, e dóronor cúna ókkol finá, yián morot fuainnolla honókiyolla jaiz nái. Acá gorí onora beggúne buzít faijjó, zodi bála lage onora bidiyó beci beci gorí ciyar gorí diba.